na sidi sini mikma haplok balingsa pungkha ma ordek se phuya ko do tai ba ta so lope tongkhu bokhri ma kha je phuma si musek tai ba phunya ni tongkho tab se baksa pepla drop lope ang drop tam khai ba wati krim ba gi kisa abong ko yang tongkha periang tongkha dista bunge hakarak ba je ure khukte tonglaron peru haplok na ya harmo nang ya baksa mikma haplok no haipana hareb rogo bo pero harung rogo bo pero je uri khukte tongo aron pero uri khukte kering ke peria nini khukte bale peria nang khukte ritrung tongdi galo bunyana ka ham nai do sine bororong kha aslang bla kumun boya kuthung boya aslang goja aslong goja eka khukte baise pere phna be nogre sote thang khukte musulai tongnai se ma uri khukte baise pero nini ani khukte be peria kai uri bolong mangkha tubiri phaji nogo haisi peri na bagai khuturok rogo daikon phaji gete penai ka hama khai mo mikma haplok jongmano tabu phalnai ta asa bosa nai pengi bosa nai thok bai bosa nai phabo phalnai amon je thogo wahan to hana phanchi lasi jago kharsi mathang bai haisi ko khai mo keji 500 thango kare sebsung saimia sung suya ko sung amor phalai mangkha kaitor no 110 no bori naita sung ba hake beri wo boso brom ma kaitor no 110 ni wasang amo hai manai je sapana phalkang kai manai katal mangkha girja ya pharo nor bolang sisor hung sakhang sai pe bidi do gala buhu koi be nyai naraka hambaya sanang situng